tapna setur. Já, það er eins og það að vera. Þið fóru nú ansi létt með hennan lokaleik. Hvað hérna, hvað þetta setur út í vatnið hann? Michael Jordan's secret stuff, bara eins og Space Jam. Nei, við hérna bara spilum okkur leik og þeir vorum í sína fimm allan leikinn. Við kerum á öllum hann. Bensinni var bara búið á þeim í holli, hvað mér. Þannig að, já, ég held að það bara skopið hennar sig. Við bara kerum á fleiri mönnum. Hvað eru þið að æfa oft í viku hérna? Þrjus og fjóra sunnum. Þrjus og fjóra sunnum. Hérna, sumaræfingar, gerir þið ráð fyrir? Já, það hérna... Það ekki fara að tapa á næsta tíðum? Nei, við erum búin að vinna núna tvo titla í röð og ekki tapa leik og við höldum því bara áfram. Það hérna ekki það næstu unni, við erum að byggja upp gott keflavík lið og framtíða drengi. Hvað langt í því að þessi strákar mæti í meistaraflokki? Þessir, það eru svona fjögur ára kannski. Fjögur. En svo eru fleiri strákar bankað dyrnar og við vorum bara hér, hérna heilli hóf núna næsta ári og þar næsta ári. Það er allavega hérna, von okkar.